Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo cov uas tab tom saib kuv qhov video ntawm no na. Nyob zoo kuv cov phooj ywg hauv kuv tshooj YouTube no. Hnub no kuv yuav tuaj mus ncig ua si teb chaws Xais Xus Npus Nias, yog li ntawd nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, hnub no kuv coj nej nrog kuv mus saib teb chaws Xais Xus Npus seb nws zoo li cas nawb. Tam sim no kuv tab tom tuaj txog kiag ntawm tus ciam teb Xais Xus Npus thiab Xiam Khuam yom. Raws li daim paib xiav xiav ntawm no ces nws yog ciam teb Xais Xus Npus thiab Xiam Khuam na. Ces dhau ntawd los mus ces ntawm tus choj uas nej tab tom pom ntawm no, nws yog tus choj uas ntawm kev tshuam es ncaim mus rau teb chaws Xais Xus Npus na. Nyob zoo os. Ntawm no yog lub nroog Xais Xus Npus na yom, no yog thawj zaug uas kuv tuaj mus txog xwb na yom, yog ib lub nroog uas zoo nkauj kawg nkaus li yom, zoo nkauj thiab muaj cov roob hav na yom, nej pom cov roob hav nyob nram qab no zoo nkauj heev li na. Cov roob hav no mas zoo nkauj kawg nkaus li, cov roob hav no nws tseem ua cov pob tsuas zoo nkauj xwb yom, zoo nkauj kawg nkaus li na. Nyob rau lub nroog no yom, zoo nkauj kawg nkaus li. Thiab kuj yog lub nroog uas nkauj nab kawg li yom, yog lub nroog nkauj nab kawg li lawm. Thiab cov roob hav los kuj zoo nkauj thiab zoo nkauj raws li qhov nej pom no na. Yog leej twg tsis tau pom no los kav tsij tuaj na yom, tuaj ncig saib ua si no, thawj thawj zaug hauv lub neej txij thaum yug los luaj li no yog tuaj thawj thawj zaug no xwb na. Haib, nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws ib tsoom saib. Ntawm no kuv tab tom tuaj txog ntawm Xais Xus Npus es qhov chaw ua si lawm na yom. Cov neeg da dej coob kawg nkaus li os, thiab lawv kuj da dej tau lom zem xov npo xwb. Thiab tej rooj zeb rooj tsuas los zoo nkauj tshaj plaws li os, cov neeg ua si lom zem xov npo raws li qhov uas nej tab tom pom ntawm no xwb na yom. Cov caij plab yas los muaj, ho cov kab teb es nyob rau hauv dej lawm xwb los yeej muaj, ho cov muag khoom nyob rau ob sab ntug xwb los yeej coob kawg nkaus li na ib tsoom saib sawv daws. Lub teb chaws Xais Xus Npus no kuj yog ib lub teb chaws uas xis nyob kawg nkaus li thiab. Lub npus no los sawv daws kuj nyiam lom zem, sawv daws kuj muaj txoj kev lom zem ntsej muag luag ntxhib ntxhi xwb. Lawv kuj ua si yam kaj siab lug xwb yom, tsis hais tus loj tus me, lawv sawv daws yeej caij plab yas ua si lom zem xov npo raws li qhov nej pom no xwb na. Sab puag tid ces nws yog lawv muag khoom noj khoom haus rau cov neeg tuaj ua si lawv tau noj yom, thiab lawv kuj muaj cov plab yas txawb pawg lug rau cov neeg es xauj es da dej ua ke ua si thiab na yom. Zoo nkauj kawg nkaus li na, zoo nkauj yam li nej qhov pom. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws yom, ntawm no tab tom tuaj ncig ua si ntawm Xais Xus Npus na yom, tab tom tawm lawm lub zos no tuaj mus, yuav mus nce ua si puag saum lub roob hais tias roob tsua neej zeb no yom. Yuav mus nce ua si puag saud mas coj nej mus saib puag saud seb muaj dab tsi thiab. Thaum nce mus txog saum lub pob tsuas saud tiag los saib rau sab Xais Xus Npus no nws lub zos zoo nkauj npaum li cas thiab ne yom. Mus txog saud kuv mam li thaij rau nej saib na. Sab kawg li na ib tsoom phooj ywg na. Roob zeb roob tsuas nyob rau ntawm Xais Xus Npus no tseem zoo nkauj heev li na. Raws li nej pom no na yom, cov pob zeb tseem zoo nkauj heev li thiab. Muaj tsev nyob tuj lug, pob zeb pob tsuas zoo nkauj raws li qhov nej pom no na. Nyob rau ob sab ces thaum sawv ntxov los ces yeej tsis pom tiaj nrag na yom, sawv tsees los ces yeej yog ntsia roob nkaus xwb na. Lom zem kawg thiab, sab kawg thiab. Tseem tsis tau txog lub pob tsuas neej zeb li na yom, tseem mus qhov no puag pem mas ib pliag mam mus nce ib co ntaiv thiab yom, raws li cov muaj los hais na yom. Ib pliag mus nce li cas mam li thaij rau nej saib na, hais tias zoo nkauj npaum li cas los yog hais tias nce sab sab li cas na yom. Hav xyoob no na yom, cov xyoob no mas loj tiag tiag li na, nej puas pom cov xyoob no loj tiag tiag li na, tau pom dua li yom. Qhov pom thawj thawj zaug yog zaum no xwb. Cov xyoob ntawm no tsis paub tias xyov yog nej hu lub npe hu li cas yom. Rau qhov nws loj dhau kuv tsis paub tias yog hu li cas tab sis mas raws li tej laus los hnov no ces ib txhia lawv kuj hu tias yog xyoob ntxhw no yom, xyoob ntxhw no tiam sis mas tsis paub hais tias xyov yog ib co lawv ho hu li cas na, tsis paub li na yom. Cov xyoob no mas loj kawg nkaus li, loj thiab siab tshaj plaws li na yom, tej tsob loj loj thiab siab siab raws li qhov nej pom no na yom, siab tiag tiag li na cov xyoob no na, loj tiag tiag li. Cov nws ua ntsuag los yeej loj loj siab siab tuaj saud na yom. Mus pob tsuas lawm na yom, ib yam li qhov no tej zaum yeej muaj neeg zov txiv thiab tiam sis mas hnub no tej zaum lawv tsis tau tuaj yom, ces nim no peb tuaj ua si ntawm no na yom, no yog lub ncauj ke uas yuav nce kiag mus saum lub pob tsuas na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg tsis tau pom xav pom no los ho tuaj ncig. yom. Ib tsoom saib sawv daws yom, nce tuaj txog ntawm ib nrab no na, sab kawg li. No ces txoj kev yog nce mus no lawm tod na yom, ces cov no yog pob zeb pob tsuas xwb na yom, ces txoj kev nce mus no tod na, ces kuv nyuam qhuav nce ob nyuag theem hauv tuaj txog no xwb na yom, ces zoo li no xwb na, es kuv mam coj nej mus saib ces peb sib cog mus saib saib mus txog kiag saud zoo li cas yom, rau qhov tias sab kawg li. Txog no na, tseem tsis tau nto li na. Qhov ntawm no lawv kuj ua ntaiv rau yus nce thiab yom, ua ntaiv rau yus nce, ua cov no rau yus tuav kom yus thiaj nce laib na yom. Ua zoo nkauj kawg nkaus li na, thiab yeej ua khov kawg nkaus li yom, ua cov no rau yus tuav thiab ua muaj ntaiv rau yus nce tib si na yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg tsis tau pom ces kav tsij tuaj na, tuaj ncig ua si. Xyoo no yog ib xyoo uas kaj zoo tshaj plaws thiab yog thawj xyoo, thawj zaug hauv lub neej yom. Loj loj li no yeej tsis tau tuaj txog ntawm no ib zaug li na, ces no thawj zaug tuaj txog na, ces thiaj li coj nej nrog kuv mus saib yom hais tias zoo nkauj npaum li cas. Cov roob ntsuab no siab siab nej puas pom tim no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Cov pob zeb pob tsuas tim no tseem zoo nkauj heev li na yom. Tim tej no los yeej zoo ib yam nkaus thiab. Nej pob tsuas ntawd zoo nkauj thiab yom, tab sis mas ua zoo saib na nws kuj zoo ib yam ib sab ko taw thiab os, lub pob tsuas tim no. Tuaj txog ntawm no, tej pob zeb pob tsuas los zoo nkauj kawg nkaus li na yom, zoo nkauj yom, nej pom no yom, zoo nkauj tiag tiag li. Cuag cov neeg Suav es lawv ua, cov neeg Suav sib sib ntaus tej na yom, es pom pob zeb pob tsuas ntawd na yom, zoo nkauj tiag na. Zoo nkauj kawg. Tab sis kuv muab ntsis tshiab dab muag kuv tsis tshua. Pob tsuas zoo nkauj tiag tiag li. Tam sim no kuv tab tom tuaj txog ntawm lub pob tsuas yom, hais tias Neej Zeb no na. Lub pob tsuas ntawm no yog ib lub pob tsuas uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab muaj cov pob zeb, muaj ua cov pob zeb es nws yeej, yus nce los nws yeej zoo nce na yom, nws yeej muaj qhov chaw tuav thiab lawv yeej ua cov ntaiv nce rau yus tuav tib si na yom. Cov ntoo uas nej tab tom pom nyob rau pawg lug ntawm no ces yog cov theem ntaiv uas yus nce es yus tuav es yus kom yus txhob poob los yog kom yus txhob muaj qhov me siab xwb nawb. Nroj tshuaj los kuj ntsuab xiab zoo nkauj kawg nkaus li os, thiab kuj sab kawg nkaus li thiab yom. Cov ntoo uas nej pom no ces yog cov theem es lawv ua yus tuav kom yus tsis txhob poob xwb nawb, zoo nkauj tshaj plaws li os. Nroog Xais Xus Npus nawb, qhov nej tab tom pom ntawm no na yom. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no nce tuaj lawm na yom, cov pob tsuas yog ntawm no nce tuaj txog qhov no yom, pom lub nroog zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis kuv rhiab muag dhau ces kuv tsis ntsia mus sab tid li na. Tso rau nej saib xwb, ces kuv tsis ntsia mus sab tid li rau qhov tias kuv twb coj nej tuaj txog li ces nej pom lawm na yom, ces kuv rhiab muag dhau ces kuv tsis ntsia sab tid rau nej saib li na. Ces zoo nkauj kawg nkaus li yom, cov tsis rhiab dab muag no kuj tsis ua cas thiab tiam sis mas kuv tsis rhiab. Tej thaum ces tuaj ces kuv twb zoo nkaus ib ce ces twb yaj tag yaj tag li los. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Txoj siab no pom lub nroog zoo nkauj tshaj plaws li na. Raws li txoj kev uas nej tab tom pom puag tim toj na yom, puag tim cov roob thiab txoj kev dawb vog puag tim tuaj ces yog tuaj puag tim Xeev tuaj na. Tuaj puag tim Xeev Khuam ib yam li hais na yom, tuaj na. Tuaj puag tim txoj kev dawb vog puag tim cov roob puag tim tuaj na yom. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Ho nram no, raws nej pom no ces yog lub nroog Xais Xus Npus na. Nroog Xais Xus Npus zoo nkauj kawg nkaus li os. Peb tuaj mus nce pob tsuas Neej Zeb, tam sim no peb nqis rov qab los mus tsev lawm nawb. Puas lom zem thiab os? Los los. Zoo na. Nyob zoo na, mus tsev lawm na, mus lawm na, Xais Xus Npus na. Nyob zoo nawb ib tsoom saib sawv daws. Hnub no tuaj ua si tim tus yawm yij thiab tus muam yom, nyob rau pem tim Xeev Xus Npus. Nkawd kuj yog ib tug uas yawm yij thiab muam sib nrauj sib dawm no, ces tab tom yuav muab taab yom, tus tsis tau taab na. Lub doos tis no yog ib lub doos tis uas nyob nrov thooj kawg nkaus li yom. Nyuam qhuav thauj xwb no tsis tau taab. Pem no yog lauj kaub uas peb tab tom yuav rhaub dej los hlab tau me es na. Nyuam qhuav tseev tag, nyuam qhuav pib coj los luas, yuav coj mus txhoov hau los yog coj mus txhoov ua op tej ntawd yom. Ces peb muaj kees thiab muaj op thiab. Ntawm no yog nqaij me es na, ntawm no na. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws kuj yog ua tsaug rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd yom. Kuj yog nkawd ob leeg siab loj siab dav kawg nkaus li nkawd thiaj li tau ua ib pluag mov txais tos, es kuj zoo siab rau nkawd thiab ua nkawd tsaug ntau ntau yom. Thov kom nkawd tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau tsev neeg xwb. Tsis tag li ntawd los peb sawv daws kuj tau nyob ua ke lom zem xauv npo xwb yom. Tam sim no yog cov qhiav uas tab tom muab coj los tsaug, yuav coj mus hau xyaw cov kees los yog hais tias yuav coj mus rau xyaw cov op nim no me es ntawd na yom. Ces kuj zoo siab thiab ua tsaug tshaj plaws rau nkawd li. Tseem ceeb tshaj plaws ces kuj yog tus yawm yij thiab yom, tus yawm yij kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav kawg nkaus li, nws thiaj li ua tau ib pluag mov li no tos peb yom. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau ntau rau tus yawm yij na yom. Thov kom neb ua dab tsi los tau raws lub siab xav thiab es txawm hais tias ua rau peb noj ib pluag lawm los peb yuav tseg txhiab niaj puas pluas rau neb tau tiam kwv tiam tij tiam phooj tiam ywg no yom. Es txawm li cas los thov kom neb khub niam txiv ua lub neej sib sib hlub es peb thiaj li muaj kev vam muaj kev cia siab rau neb na. Qhov uas nej tab tom saib thiab tab tom pom cov tub hluas lawv txhoov nqaij ntawm no nws yog cov nqaij me es na. Lawv kuj sawv daws muaj txoj kev sib hlub sib pab kawg nkaus li, lawv kuj rau siab ntso tuaj pab txhoov yom. Ho cov uas tab tom hlais ntawm no nws yog cov nqaij me es uas twb ci siav lawm, es coj los muab xaws yuav noj keb ua si xwb yom. Cov ntawm no coj los ci noj keb ua si xwb. Thiab tsis tag li ntawd los cov lauj kaub uas nej tab tom pom ntawm no yog peb yuav rau hau ua kees thiab hau ua no ua op yom, ces peb muaj kees muaj op thiab muaj nqaij ci thiab yom. Lub lauj kaub uas loj loj no yog lub lauj kaub uas yuav muab hau kees na. Ho cov uas kuv tab tom do do ntawm no nws yog cov nqaij me es na yom, cov nqaij me es ces tab tom yuav muab nws op no yom, tab tom yuav muab nws op, ces kom siav siav mam li noj na. Tus muam thiab tus yawm yij nkawd kuj npaj tau ib pluag mov tsim nyog kawg nkaus tos peb sawv daws thiab. Yog li ntawd kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nkawd thiab. Neb txoj kev txais tos zaum no kuj yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau peb los ua tsaug ntau ntau rau neb nawb, ntshe peb yuav tab kaum ua kev nyuaj siab rau neb xwb os. Cov kwv tij neej tsa los lawv kuj tuaj koom peb sawv daws thiab. Cov uas nej tab tom pom ntawm no nws yog cov nqaij me es na, tab sis ib txhia txiv neej lawv nyiam nyiam noj cov nqaij me es, lawv muab ua hais tias laj xwm no na yom. Cov nqaij nyoos no ces cov no yog nqaij nyoos na, cov uas nej tab tom pom ntawm no na yom, ces nws yog cov nqaij nyoos ces lawv muab xoi tau ces lawv mam rau txoj lom txhib txhib rau, ces lawv mam li muab cov nab phiab na yom coj los mus ywg rau ces cia li noj lawm xwb na. Cov nqaij nyoos no na yom, lawv tias, lus Nplog lawv tias laj xwm yom, tab sis lus Hmoob ces tej zaum hu ua nqaij nyoos xwb. Ces nws yog lauj kaub nqaij me es na yom, lauj kaub ov na, tab tom siav los twb siav lawm ces tab tom yuav npaj pib yuav rau mov, tab tom muab tsaws coj los cia kom nws tsis txhob kub kub heev na yom. Tab tom muab tsaws coj los cia kom nws tsis txhob kub kub, ces tab tom yuav pib npaj rau mov ces yuav pib noj lawm xwb nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd, lub sij hawm los kuj los txog lawm thiab, yog li ntawd thov caw peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij los sab hauv tsev no yog los ua me ntsis kev zoo siab tso yog. Yog li ntawd thov caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws los sab hauv tsev no yog, thov caw na yog. Nyob li yog coj txoj qub kev cai ces wb muaj qhov plig yom, tiam sis ho no ces peb ho los coj txoj kev plig tshiab no ces wb ua kev zoo siab es coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tuaj peb koom ib qho kev zoo siab rau kuv dab laug lawv sawv daws es lawv tuaj txog lawm es tsis muaj dab tsi, dab laug txhob tu siab. Nyob nyob tom ntej no peb tej nkauj muam yij dab peb tseem sib tham los mus ntxiv, es rau qhov no mus tij kub ho yog kuv ib leeg tij, tij kub ho sab siab, kuv ntaj yog kuv ntaj, yog sawv cev hauv no pov no, ces yog nej nyiam kav ua ke ntawd ho saib siab los niam dab laug tub, niam dab laug tub los yog txiv hluas, dab laug tub no, ua ke qhov no kuv yog sawv cev ntawm qhov tij, yog nyob li ntawm peb, nyob li peb qub kev li kev cai, ces peb yuav muab ib leeg ib txog me hlua ci neb tes, hais tias ua kev zoo siab ces neb tuaj txog peb cov nkauj cov muam ib leeg, yuav tau ib leeg ib txog hlua, tab sis qhov no thov zam txim ntau yog peb ho tsis coj li qub lawm, peb ho coj qhov tshiab, ces thov txim ntau, peb ua no los mov tus txiv tij neej tsa sawv daws tuaj hauv tsev, nkawd ob tug kwv nkawd tseem muaj lub siab, dawb paug muaj lub siab hlub tshua. Nkawd tau muab ib tug tsiaj txhu coj los nkees tej neej tej nus, tej neej tej tsav ntuj duab Vajtswv hnub no. Koj yog peb tus Tswv Vajtswv, peb tsis muaj hwj chim, tab sis koj muaj hwj chim, koj los tsav koob tsav hmoov pub rau nkawd ob tug kom nkawd ua nkauj ua muam, nkawd muaj lub siab hlub tshua, muaj txoj kev hlub tshua tshaj qhov no ntxiv. Es muaj qee yam nkawd tseem tsis tau hlub tshua txog li nkawd lub siab xav lub siab ntshaw los Vajtswv koj pub koj muaj lub siab hlub tshua thiab muaj lub siab mos siab muag hwm tej neeg tej tsav, txhawb nqa tej neeg tej tsav tshaj qhov no ntxiv Vajtswv. Tsis tas li xwb, feem xyuam nyob ntawm lawv cov neej cov tsav, cov niam tais dab laug, koj pub koj rau lawv yam nkaus. lawv tuaj thoob plaws thoob ntse los yuav tau txais koob txais hmoov ntawm koj, yuav tau txais txoj kev hlub kev tshua nyob ntawm koj. Es koj tuav tswj los txoj kev hlub tshua kom loj tshaj qhov no ntxiv kom ntev ntev li mus dej, tus ua li tus dej tsis muaj hnub kawg. Vajtswv kom loj tshaj lub ntuj thiab daim av, kheej kheej li lub ntuj, kheej li daim av kom tsis muaj hnub kawg. Vajtswv qhov no koj txoj kev hlub peb muab faib pub rau lawv sawv daws. Vajtswv tsis tag li xwb, lawv cov neej cov tsav cov nkauj muam nraug nus sawv daws tseem ua hu caw peb cov neej cov tsav cov phooj cov ywg nruab zej, nruab zej nruab zos sawv daws tuaj tsom kev hlub kev tshua nyob rau lawv sawv daws tib si. Vajtswv peb txoj kev neej kev tsav kev phooj kev ywg, koj pub koob hmoov rau sawv daws tuaj qhov no los kom tau txais koob txais hmoov txais kev hlub tshua ntawm koj ib yam. Yog li Vajtswv niam, peb koom kev hlub kev tshua, peb hnov lawv tej kev xav hauv lub siab lub ntsws los muaj hais tias tuaj peb noj lawm. Dhau qhov ntawd peb tseem txais noj tej zaub tej mov, koj tseem tshem xab phooj koob ua kev tshuaj lom, kev phem kev qias yeej yuav ib puas tsav yam. Ntawd yom, ces zoo siab ua ntej no thov txhawb siab cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus yom. Nim no ntawm kuv yog hais tus tim dab Hmoob Hlob yom, ces muab hais ntawm nkawd cov kwv tij thiab yom, ces kuj zoo siab zoo siab ntau tab sis tau tau yom. Ua tsaug pluas mov thiab ua tsaug peb cov yom, ua tsaug tag nrho es peb cov ua niam dab laug tuaj ces cuag tias tuaj noj na yom, ces txawm li cas los thov kom neb tus ntuj tus ntuj thiab thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau neb tsev neeg yom, ces peb cov ua niam dab laug yom, ces peb noj ib lwm los yuav tseg txhij rau neb yom, tau tiam tes yom, ces thov kom Vajtswv foom koob hmoov ces neb tsuas muaj zoo, neb tsuas muaj zoo ces rau kom neb tsuas tau muaj es tsuas muaj zoo na. Peb lawv laiv kas muaj npias no, cam nuas xav las no. Dab laug tuaj, puag Phoos Xib Vam tuaj ev tau 36 tus tsov uas muaj kuab tshaj plaws, tuaj tua rau peb noj hmo no na yog. Ua cov tsib tsov uas muaj nuj nqis thiab uas muaj kuab tshaj plaws yog. 36 tus tsov nyob qhov no na. Yog li ntawd lub sij hawm los kuj lig thiab yog, tej zaum peb yuav pib txoj kev lom zem yog. Lam tsa tias muaj npias ces nej cov niam tsev sawv kiag sab nrad peb ua ib teg kiag los nploos nej mam li mus na yog. Pem thi leej nub no. Txhua leej txhua tus tuaj koom rooj tshoob hnub no, peb tswv cuab ob tog zoo siab txais tos. Npaj zaub npaj mov, npaj dej npaj cawv, caw nej sawv daws los zaum los noj. Peb caw nej tuaj, txawm tias zaub mov tsis qab, tsis raws lub siab xav los thov zam txim rau peb niam txiv tswv cuab ob tog, es nej lam noj ua ntsej ua muag, ua tsaug ntau ntau kwv tij neej tsa, sawv daws tseem nqa khoom pib cuam nyiaj, nqa cawv nqa npias tuaj ntau tas zog. Niam txiv ob tog ua tsaug ntau mog, hnub twg nej muaj tub nyab thiab ntxhais quaj, peb mam li tuaj pauv nej txiaj ntsig. Txhua tus tuaj koom thov kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo mus tag ib txhis. Los noj su ntawm tus dej no na, zoo nkauj tshaj plaws li, nim no pom qab tshaj plaws li na. Peb tawm tsam, zoo nkauj tiag tiag li os. Tau qaib ntim su, nkawd tej sab siab tsawg tus na, rov qab mus tsev lawm. Rov qab lawm tiag li lawm. Rov qab ntim su os, muaj mov thiab. Muaj mov nplaum. Rov qab tiag li na, no no yog tus qaib vos, no no tus qaib vos, tus muam thiab tus yawm yij ntim na. Tus qaib rov qab tiag li os, muaj tshaj plaws li. No yog mov na. Los peb noj ua ke na. Peb noj su ua ke na. Mas zoo los noj ncej puab. Ua tsaug na, ua tsaug tus muam thiab tus yawm yij tus qaib ntim su, pab mov thiab ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau rau neb os, ua tsaug neb pab su na.